Horas mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami, i ja pe kam ringan, si tetap bersedia ras pe bergabung ras kami i bas channel YouTube kami enda. Mari radu ras kita erlajar saling memperlengkapi kita, gelah erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan renungen i bas perpulungen jabu-jabuta, semakin disemangati kita, semakin siaturken kegeluhenta, semakin belajar kita, nggit kita ituntun ras iajari, erpalasken uga Dibata membentuk pribadi, bahkan kehidupan kita lebih baik lagi. Sipindo lebe gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Bapa si dem alu kekelengen, tangkas teridah dingen tergejap man kami. Kekelengenndu seh kal belinna ialoken kami. E maka paksa enda layakkenndu kami, Tuhan, si dem alu kekurangen enda, guna nuriken kebenaren KataNdu. Ajari kami arah KesahNdu si Badia, si ringan i bas pusuh kami kerina. Endam pengarapen kami i bas Kristus. Kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari sioge Kata Dibata erpalasken Kitap Kejadin pasal 2, ibenaken ayat 4b seh ku bas ayat 9, kata enda iogeken kami, bagenda katana. Sanga Dibata njadiken kerina si nasa lit, lenga lit kai pe turah i doni, lenga lit benih ersuli, erkiteken lenga ipesusur Dibata udan, janah lenga lit ise pe ngusahai taneh e. Tapi mulai me turah ulu lau i bas taneh, janah e me erbahanca maka enggo litap kerina taneh e ibahanna. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh, ijadikenNa jelma. IembuskenNa kesah kegeluhen ku bas igungna, e maka mulai me jelma ndai nggeluh. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata sada peken i Eden, arah timur, janah i je me itamakenNa manusia si enggo ijadikenNa e. IjadikenNa erbage-bage batang kayu si mehuli turah i je, janah buahna pe mehuli. I tengah-tengah peken e lit turah sada batang kayu si mereken kegeluhen ras sada batang kayu si mereken pemeteh kerna si bujur ras si jahat. Endam Kata Dibata si menjadi pengogenta i bas kita ngerenungken KataNa si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Mejuah-juah nande bapa turang senina. Salam sehat. Tetap semangat i bas penemani Dibata i bas kegeluhenta. Kai pe si inanami kita genduari, uga pe kecibal kegeluhenta, tetap kita erpengendes man Tuhan. Gegeh Tuhan jadi ulu gegehta. Mari berjalan dalam iringan Tuhan, si mpengasup kita ngembari perukurenta, kegeluhenta, bage pe ngaloken Kata Dibata si negu-negu kegeluhen segedang-gedang wari. Sebagai tema i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda, Tuhan Dibata erdahin alu ratur. Kekelengen ni Tuhan, i bas kegeluhenta sebagai manusia, nggeluh perlu kal perencanaan guna mendapatkan sebuah keteraturan. Nggeluhta enda perlu kal kita menjaga kerina kehidupan yang harus kita atur, gelah banci si iaturken kita e pe ratur ka ulihna. Jadi, guna banci nggeluh ratur, tentuna selain patronta hidup daripada perbuatan Tuhan, njadiken si nasana i bas pendahinNa, njadiken si lit i bas doni enda ratur kerina, endam si menjadi ikutenta, selain asa si e pe, guna banci ngikutken kai si enggo ilakoken Tuhan, lit ka piga-piga hal si perlu siterapken i bas dirinta, gelah kai pe si irencanaken kita, kai pe si menjadi planningta, bisa kita jalani dengan hasil yang lebih baik. Ratur e perlu kal. Ratur i bas dirinta sendiri, ngaturken keluarganta, ras pe si debanna, gelah banci mencapai target apa yang harus kita capai, banci tahap demi tahap sidalani. La enda erbahanca kita bingung, la erbahanca kita lelah, la erbahanca kita kacau, tapi sebagaimana adanya Tuhan menjadikan langit dan bumi beserta dengan isinya, bage pe i bas Ia njadiken kita kerina dengan tujuan kiniraturen, keharmonisasian hidup ras si debanna. Jadi sada hal si perlu sipekena i bas dirinta. Uga carana maka kita nggeluh ratur? Mari kita melihat pesan daripada teks si menjadi renungenta i bas bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Kitab Kejadin enda e menuriken kerna uga kin Dibata enda nepa doni enda kerina. Uga Ia memulai i bas pasal 1, Dibata enggo erdahin selama 6 hari. I bas enem wari e me teridah pendahin Dibata si dem alu kiniraturen. Janah i bas Ia menaken i bas wari pemena seh ku wari berikutna, enggo ibahan Dibata kerina mehuli jadina. Secara khusus i bas kitab Kejadin 2 pasal 4b seh ku bas ayat 9 enda, teridah i jenda maka mula-mulana nari i bas doni enda lenga lit kai pe si turah, ayat 5. Sope lenga Dibata erdahin, leben enggo ibahanNa perencanaan uga maka gelahna doni enda mehuli jadina, mejile ras gelarna sikap kerina i bas doni enda. Berarti itu sudah betul direncanakan dengan sebaik-baiknya. Ratur kerina. Uga Dibata njadiken langit ras doni enda adi sirenungken, matawari itempatken rikutken posisina. Uga Ia menempatkan bintang-bintang i langit, ras pe uga Ia njadiken sinasana i bas pertibi enda, di luar rancangan manusia. Dia tempatkan dan jadikan baik dan sangat amat baik. Kinijilen e kerina teridah i bas kiniraturen Sang Pencipta menempatkan, memposisikan di mana yang Dia ciptakan dan jadikan itu sebagai sarana ras prasarana guna ijaga, inikmati ras ilestariken si enggo ijadiken Dibata e. E maka i bas kitab Kejadin 1 ayat 2 ikataken, "Bumi belum berbentuk dan kosong, gelap gulita menutupi samudra raya." Enda nuduhken maka doni enda langa lit bentukna janah sope denga Tuhan erdahin, i bas doni enda langa lit kiniraturen sebelum Tuhan bekerja. Tapi ketika Dia sudah mulai bekerja, teridah bagi kata kami ndai, kiniraturen e kerina sangat-sangat baik dan teratur sekali cara Tuhan menjadikan si langa lit ndai menjadi lit, seh maka kiniraturen enda mbabai ku bas si mehuli man doni enda. Jadi intina kal, kiniraturen enda me mbabai kinulin man kerina tinepa Dibata i bas doni enda. Janah pe kita sebagai manusia nggeluh i bas doni enda, sikap ras kuh kerina kai si iperluken kita enggo ijadiken Dibata. Em hebatna Dibata Maha Pencipta, Maha Tau, Maha Kuasa, rikutken kai si ijadikenNa man doni enda. E maka payo nina tuhu, siendeken pe rusur andiko jilena tinepa Dibata. Itu adalah satu pemahaman, ungkapan syukur, ras uga kita pe bermegah hati, ras pe sungguh takjub i bas kai, ras i bas kita ngenehen tinepa Dibata i bas doni enda. Tole pe si idah i jenda, adi bage raturna Dibata ngajari kita, i bas Ia erdahin ratur kerinana dan akhirnya pun ratur, ras mbabai kinulin, ras berdampak man banta. Tentuna ayat enda lanai bo sada hal si asing kal bas kita. Enda enggo cukup-cukup mbages sipahami. Tapi si menjadi pertanyaan, bagaimana kita memahami Dibata e ratur? Apakah kita sebagai anak-anakNa enggo teraturken ntah enggo ratur kita menikmati, bahkan menjaga kai si isuruh Dibata dahinta i bas doni enda. Ratur kita, teratur kita rikutken uga Dibata ersura-sura makeken kita ras si debanna. Enda me si jadi perenungen si mbages man banta. Prinsipna i bas kita ngorati Kata Dibata i bas minggu enda adalah sangat sederhana sekali. Tuhan itu adalah pribadi yang teratur. E maka segala sesuatu si labo teratur, situhuna enda labo berasal dari Tuhan. Karena sumber kiniraturen itu awalnya sudah diberikan oleh Tuhan. Dari Dia dan di dalam Dialah kiniraturen si sempurna. E maka tole pe kiniraturen si iperluken kita nggeluh i bas doni enda, la terjeng kiniraturen uga kita erbahan jadwalta setiap hari, uga planningta sada minggu, sada bulan, 1 tahun, apa yang harus kucapai targetku ketika aku memulai pekerjaan ini, labo terjeng e kal ngenca ibutuhken bas kita. Tapi lebih dalam daripada itu adalah bagaimana keteraturan hati dan akal budi kita. Sijaga hatita, sijaga pikirenta dengan aturan-aturan yang sudah Tuhan berikan kepada kita melalui kebenaran firman Tuhan. Firman Tuhan ngaturken kegeluhenta, gelah kita kerina ratur kegeluhenta i adep-adepen Dibata. E maka i bas minggu enda uga carana maka kita gelah ratur kegeluhenta? Sada lebe mungkin selain disiplin yang kita miliki, kiniraturen e pe tidak terjadi begitu-begitu saja. Uga maka kuakap ntabeh, uga maka kuakap gampang dahikensa, la kal bage kepeken hidup dalam kiniraturen. Tapi disiplin dibutuhkan di dalam diri kita. E maksud kami ndai uga kita menjaga hati kita. Selain disiplin yang kita tanamkan di dalam jiwa dan hidup kita, hidup ratur butuh kesiapan guna mpekena si salah. Kita kerina pasti lit kekurangenta. Lit lalap si man pekenan, baik bas dirita bage pe lingkungen, bage pe kerina kegeluhenta, lit lalap si man pekenan. I jenda me kita ituntun gelah banci kesiapan kita bagaimana. Adi labo kita siap, hasilna asal-asalen, labo ratur e, kacau rukrak dungna. Tapi hati, kesiapan hati kita sangat dibutuhkan, gelah hasilna pe ratur ras mehuli. E makana i bas dirita pe perlu si peturah. Buanglah mental asal-asalan. Kita erdahin, kita ngelakoken sada kai pe ia, harus ratur ras mehuli, labo gelah enggo-enggona saja. Erdahin pe kita apa tujuan saya bekerja. Erkiniteken pe kita man Tuhan kai gunana aku erkiniteken. Ras si debanna jelas tujuan akhir kita apa. E maka i tengah-tengah pelayanan gerejanta pe bage. Labo bagi ate-ateta saja. I bas ngaturken GBP, i bas gerejanta enda garis-garis besar pelayanan. Labo ate-ate enda erbahanca, tapi itu penuh pergumulan yang sudah disepakati bersama guna banci ijadiken sebagai garis-garis besar pelayanan si enggo enda tahap dan langkah-langkah tahun-tahun yang harus kita capai enggo itentuken i bas gereja GBKP. GBP 2020-2025. Enda enggo lit i tengah-tengah gerejanta sebagai koridor pelayanan, garis-garis besar pelayanan, gelah ratur pelayanan i tengah-tengah gerejanta GBKP, subuk sinodal klasis runggun seh ku bas sektor e pe kerina ratur perdalinenna. Enda kerinana labo banci dat-dat je, tapi sudah penuh perencanaan dan persiapan. Amin pe perencanaan e langa maksimal. Sejauh mana kita bisa memaksimalkannya? Gelah sada pengenenta, kai harus sicapai untuk tahun enda, tahun depan apa yang harus kita capai? Cara mencapainya bagaimana? Sehati sepikir, enda perlu kal pemahamen e lit bas kita. Uga maka perpulungen e mengerti akan garis-garis besar pelayanan i bas GBKP, serayan ka nge mbarisa man perpulungen e ras si debanna. Jadi, arah Kata Dibata si menjadi perenungen i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, lit dua si menjadi diskusinta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, si pemena, Kai nge si harus ibahan gelah ratur dahin-dahin pelayanen i gerejanta? Arah bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda jelas kal. Ibabai kita gelah ratur i bas kita ngelakoken pelayanen dahin-dahin pelayanen i gerejanta, GBKP enggo ngelitken garis-garis besar pelayanen. I ja pelayanen e ratur, i ja tujunna emkapen gelah pelayanen e ratur, baik i bas rencana, bage pe i bas ngelakokenca, banci seh ku tujun si enggo itetapken i tengah-tengah gerejanta GBKP. Endam kita diingatken, lit enda garis-garis besar pelayanen si menjadi koridor pelayanenta i bas GBKP enda, lit acuanta, lit relta. E makana si nomor dua, kai nge iakapndu lit persoalen ras solusi si penting i bas gerejanta GBKP enda, tapi lenga kurang icakapken i bas GBP GBKP si genduari? Tentuna enda, jawapenna enda i bas diskusi imunculken guna banci ibereken jawapan rikutken kai si ibutuhken. Labo banci kataken kami enda si kurang bla bla bla. Tapi ketika di dalam perpulungen e, jenda teridah uga kita menggumuli dahin-dahin pelayanen e. Uga kerinduan kita, uga kita memahami apa yang harus diwujudkan dan direncanakan, bahkan yang dicapai i bas dahin-dahin pelayanen i bas GBKP. Penungkunen nomor dua enda menggiring kita ke dalam hal itu. Gelah banci arah litna kita mendiskusiken dahin-dahin i tengah-tengah gerejanta, radu ras kita kerina subuk serayan bage pe perpulungen, mengerti dan memahami uga kin seharusna kita makeken garis-garis besar pelayanen e sebagai acuan kita untuk ngerencanaken bage pe ngelakoken tujuan yang harus kita capai bersama. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati kita. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, enggo kami ngadi ngerana erpalasken kebenaren kataNdu. Bicara lit gia kekurangenna, Tuhan. Saling menyempurnakan kami, guna banci ngkuhi merampungken sura-suraNdu si harus idalinken kami i bas pelayanen gerejaNdu. Kam Dibata si ratur, kami pe sura-suraNdu, anak-anakNdu, ratur kegeluhen kami, mehuli kegeluhen kami adep-adepenNdu. Pasu-pasu kata enda gelah banci idalinken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen man baNdu. Amin.